Gawero kitufu ari kubatira bana Final zombiri ezompira gw'abasigazi n'eyabishiki zetabirweho nkuyanja y'abahagizi abizire kushagika za timu zabo mu mpaka z'amagomborora ga Isingiro House ezitebekanisiibwa ha kice kya Kiteezo Tumwe wale kwine wakamuze bazakona ukwata mu tompira buri kukanga speed ya hiri omuzano gw'abishiki nugwo gubandizeho aho timu ya Ntungu Isingire Kamubizi na Gori mwa harubusha abahagize bazonga baretaho mu cyaba security nabwanyuma gw'abasigazi kurasireho kandi timu ya Kikagate niye twire kikopo bwanyuma yo kugutura timu ya Nyakitunda na Gori na harisha tuza penalty bwanyuma y'edakika 9 bagwire kikazi bosha habundi empakezi birezetabirwe mu timu mushanju kandi abasingira abantungu hamwe na Kikagate bahirwe sente ekikopo hamwe n'emidari n'ebindi bichoncho bakwasibwe MP w'Echanga Alex Byarwa babakunda hamwe na chairman w'entebe ya katana habwa district y'Isingiro Aaron Turahi bamwongera kundi mupira bamuhereza na uniform ahandi rukunda kirechi kari kamani ebyo bikiryaho timu ya Crested Cranes etayiro mu district y'Ibanda aho bazanana na timu z'amashaza go mu Cangeci omizano yo mu Kago Crested Cranes now emizano ejabire tebekanisiibwa mu nyishengero w'abakazi Jane bino mugisha kandi timu ya Crested Cranes ebirebembirwe owabireho mutende kiwayo Farida Brega abazana na timu y'Ibanda House y'Ibasingire Gori 3-0 bagaruka barita timu y'Ibanda Municipality Gori na 0 nabwanyuma batire timu y'Ibanda North Gori biraharyemwe Atuze wano okusula tone by'abaana n'okuza omupiira gw'abaana abawala abakyali eno emabega mu byalo atalinaako omuntu ajja balondoola omwaka ogwagwire tukaleeta aba ex officials aba Uganda Cranes abo bakandi bazaana naboojo bakazana n'abasheyizi aba Ibanda South Municipality na Ibanda North njya kukubira simu tukole empegade okukola batubayamba tutya basobole okutuuka they have good talent Kama